Hiche ganhing jong hi kidang tah ahin, alim hi alulang hi mi ema bang bang ana kui chule amu sunga alei hung doh jong khu mi ema bang bang ahin. Bet dinga chu bongnou abang jengin, ahivang bongnou dinga chu ithei pon. Comment in hin seiyun lang ipi nagel uvam. Hiche ganhing jong hi kidang tah ahin, gavet dinga hi mihem toh kilo jeng a. Akhut che dan ho ahin, amai ho vet lang chule akhut pah jong ho gavet na hile mihem toh kilo. Hiche hi ganhing nou hi dingin, ahivang ipi ganhing ham ti jong akihe thei pon. Hiche lim hi netna nasatah a viral khan, hiche laiya muna alaidoh dan ahi. Clear tah in khatvei gave uvin. Hiche ganhing hin ve kit uvin, ipi toh kilo nasah uvem. Vet dinga ti hi vang ahin kichat um tah ahi. Aman ho hin asei leu, khatvei jong mi tobang a hi ana attack kha ahin. Li ahiuvin, li lah a khat bou amat doh ahin. Thum ho chu amat man talou u. Hitia hin gamoh lha leu mihem jong tamtah asuhkhah thei ahi jeh hin hoitah a hen u ahi. Nanghon la ipi toh kilo nasah uvem, comment in khatvei hin sei temuvin. Hiche jong hi atah a namu kha lou vanga, athu in akisei sei jing ngami tiu chu ahin, vevin alha ho ahin, akhut jap dan ho ahat in. Atui jap dan jong gave uvin. Or a real life mermaid. Hiche hi ajo a isei sei u ngami, a dead body chu hin khatvei hoitah in nave uvin. Amei lang ho hin nga ahi jou jeng a. Achaina lang gave kit uvin. Chule asam ho ahin, akhut pah ho, chule amai ho jong vevin, mihem toh kilo mong mong jeng e. Ana ve kit un lang, hiche jong hi tijat um tah khat ahin. Russia a hitia building a kal pehna hi camera a capture in bol kha ahin. Na vevin akal se dan ho jong. Hiche lele jong hi ahipon. Masanga jong chu hitabanga jan a khatvei capture na bol kha u ahin. Tuchan in kon jong ahipoi a, ipi ham ti jong kholdoh ahi la jo. Lungdon um tah vang ahi thou. Hiche hi ahi kit na hile Chinese dragon ahin. China a hiche video hi capture na bol u ahin. Eihon thusim bangma sei vang uva hi atahtah hi adan ahi. Dragon. Akalto dan gave uvin.